Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos, directamente for di Rotterdam, Hulanda, nos amigo Wim Martinez, cu kende nos bay conversa un tiki riba 2024 y kico nan tin proyecta pa 2025. Laga nos bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Wim Martinez. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Wen Martinez. Wen, bon tardi. Bon tardi, Claret. Hermano. Bon tardi, bandanan. Bon tardi, bandanan, ke kalor. Kalor, kalor, kalor. Hermano, 2024 resulta un aña grandi pa Neptunus. Despues di un par di aña ta net heré, net heré. I boso dal di ki forma? Sí, sí, manera den otro interview anteriormente mi a bisa Claret ke team team ya aki ta ta uni ku otro i nos a bataya hopi i e chemistry ta nan i i i i nan ta enjoy e wega tambe esei ta duna bo resultado no. Tur kos a kai na nan luga e aña aki. Mentalmente, Neptunus a mustra di ta fuerte i desidido. Kon esei a resultá asina? Kon esei, kon, kon esei a bini? Kiko bos a hasi? Ya, nos a, nos a kambia un par di hungadó, un par di gaya bin nobo, no hopi, pero E team a keda casi casi intact pero un par manera mi di un par di guy nobo a bini y e guynan a wordo tuma cu dos man cu man habri den e den e team y bo ta wak nan ta cera cabes ora cu bo tin un chemistry den un team ta bon tur cos ta cay na bo agrado tur cos ta bay bon ke men di nos perde un wega ta tur a perde nos gana ta tur ta gana ke men nan no ta mustra diet riba otro. Asina mester ta. Tende hermano, kon bo ta mira binti binti sinku pa boso? Bo binti binti sinku awor ke nan ta den, nos ta den full full cambiando e team, inclusive ami mes, nos pone asina tambe. Bo tambe ta bai otro otro trabou di hasi nanan. Pero nan ta bai cambiando e team, e team asion dor ku aki bou nan awor awendia Beisbòl na Hulanda pa bai un vergunning ta bira hopi difísil. E sponsornan ta kai hopi atras. Pero danki Dios ku Neptunus Neptunus tin un bon sponsor si. No, mi mi sa esei igual. Bo sa, bo sa e e sponsorship ta mará na kalidat. I si bo tim tin ku produsí kalidat, bo ta e sponsor, bo ta e sponsor. No, nos sponsor sponsor Sinta di Curaçao Foundation y el a firma pa cinco aña caba atrobe. Te mende nan ta bay pa pa di cinco, binticinco championship. Dus amo firma pa cinco aña bek atrobe. Ah, ok, ok. Awo, bo, bo, bo bisa mi tin algun cambio pa otro aña? Conta mi. Sí, bueno, bo ta nan ta nan ta nan a pera hopi hopi entrada di aña aki, nan tin pera hopi entrada di aña aki. Anto nan a kuminsá e gainan ku ta haya vergoeding halto, nan ta nan tuma despedida di nan. Anto òf nan tin ku nan tin ku lever in, lokual ku e suma ku nan ta haya, nan tin ku lever basta in i hopi di nan no ta hopi di nan no a kai na agrado di jugadónan òf i tin di nan a bisa nan ta nan ta stop of nan ta bai otro team, whatever no. Sí, Pero men, di spera wou ke wak pero, kon bai. pero si en línea general toch na Hulanda ahora, eh? Sí, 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 sí. Sí, door ku ya bo ta ya bo ta yega un tempo ku bo tin ku bo tin ku hasi team un tiki yong. Pues gana ku no gana ta nos peloteronan ta tur ta ta tur ta yong no. Bo sa Hopi nan hopi nan ta riba 30 kaba. Holo. Bo sa, Sí, hopi di nan. e cam, e cambio bo por esperele. Paso si dado momento ahí arriba nan tin vrum vrum, e, e, e bou di mes ta haya nan, ta haya resul, ta haya resultado di vrum vrum ku tin arriba. Mi opinion di dirigencia, den e caso ke nan di Sí, baseball sí, na ora, Hulanda. sí, ora bo yaba na, na, na top di, di un, un, un club ku Cos no ta bayendo manera ke mester ta, bo ta anto e resultado ta di un hungadornan ta haya nan den den problema ke koe. Ya, e di mes nan ta tuma afscheid di par di hungador no, pa nan survive no. Wow. E ta mescua un business no, nan ta wak como un business tambe, si bo tin si bo tin un negoshi ken ta bay drenta draai bon bo tin ku bo tin ku kita hende fi trabou pa bo survive ta esei bo tin ku hasi no. Ok, great, great. Televidente, laga nos even time out kortico asina ke nos bin bek. Nos tin mas ku Wim Martinus directamente for di Rotterdam, Hulanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Wim Martinez. Wim, boso a sweep HCAW den final. I un di un di laat mi pone así, un di e integrantenan fuerte, of hopi fuerte den e kas aki, ta e señor Christian Diaz. E ta e ta ku boso ainda? Sí, Diaz ta ku nos ainda. Diaz ta ketu bai, Diaz ta Diaz. Diaz ta Diaz ta bin hasi su trabou. Locual que tin cu haci ta cla. Diaz, Diaz ta un pelotero cu Claret e, e, e ta bo por pon, bo por pone primer, primer bateador di dos, di tres, di cuatro, di cinco, como clean up hitter di cuatro cu di cinco, seis, maakt niet uit. Bo dene opdracht pa e tin cu toca e ta pone blok bou. Merante, hungadornan ta bira un tiki odero pa kiba toca, e bisa ami ta hunga pa mi team. Coach bisa mi tin cu toca, mi ta toca. Dus, set un tipo tipo pelotero ta y e ta e ta hustle, e ta hustle, e ta bati pa e ta bati pa averahe, e ta bati pa power. El a cabi gana e e torneo na Bahamas cu Curaçao, no? Sí, sí, mi sa, mi sa. P'esei, p'esei mi ta bisa pasobra mi ker a bini di bisei tambe. Paso e torneo cu nan a gana na Curaçao, na Bahamas, tabata uno basta fuerte. Sí, sí, nan tatin un bon team. Kòrsou a selekshona un bon team e nannan i nan a invit'é pa bai. Tatin un par di makamba tambe bai, un guy, Misha Harksen, ku tabata picha ku Neptunus tambe, i despues el a bai Twins, e ta un ex Dodger. El a tira e promé wega pa Kòrsou i el a kuminsá e final tambe kontra kontra Cuba. US Virgin Islands. Ah, Virgin, sí, sí, nan a gana dos un, nan a gana dos un. Sí, a ber, e guy makambe a tira a cuminsa wega. Lo tira seis inning, mi kisa ta shete inning. Pues lástima Anto ku e guy, e guy lástima ku bo no su bin pa e Kingdom Games. Lo ta great pa bo ta kinan presente. Ja, e ta esta lástima si ta tin circunstancianan ka pasa Ja. di di cosa ei Laga kere te nan. ku laga sí, laga nos kere te nan, pero mi ta Tende? nos ta kere tacto con di José. Sigur, sigur, sigur. Mi ta comprende, mi ta comprende. Bon, mi ta comprende e Sí, situacion sí. completamente. Tende, ki refuerzo bo ta busca pa 2025? Awor ke nos a nos tin un un catcher di di Haarlem. Ta kòrda kon yam'el. E ta bin e ta bin catch ku nos huntu ku e aleman. Anto nos tin un guy di België, Drew Jansen, esei ta un primo di Steve Jansen ku tabata manager di selekshon di Hulanda den pasado. Boso scouting system ta traha? Si, si, e ta e ta e ta bini komo pitcher pero e ta bati tambe. E ta bati, e ta un infield tambe, ke meri e ta bai ta un utility tambe. Wow, wow. Si, boso tin bon bon sistema di scouting nan den den Neptunus. Si, si, nos ta nos ta monitor hopi hopi jugador den Europa tambe no pa wak ken ta ken ken ta available of ken ku interesa pa bini na Hulanda no. Boso tin otro boso ki plannan boso tin pa binti 25 pa Neptunus? Sali campeon atrobe. Sí, mi sa esei, pero boso ta boso ta participa den campeonato europeo? Te awor ke mi no sa. E unico unico torneo ku ta bai tin na Rotterdam otro aña ta Europese Kampioenschap, Campeonato Europeo di di seleccionnan, di landenteam. Wow, wow. Tende, hermano. Esei nan ta organisa na Rotterdam. Tende, hermano. Mi kier a ofrece bo e microfononan di Telearuba pa bo desea e mundo di beisbol den e caso kinan aya na Holanda y aki na Antillas tambe, Aruba y Antillas. Tur cos bon fin di aña. Ay, si, no, esei claro, pa tur mi famianan, conocidonan, primo, primanan, un saludo pa boso, pasa un feliz Pasco y un prospero aña 2025. Y pa e yunan keda leu for di klapchi. Mester, mester. Hermano, pa bo tambe. Tur kos bon, ku 2025 bo soñonan ser realisá i bo por tin sigur ku 2024 tin un forma, tin un, tin un, tin un kaminda marká profundamente den bo pasobra ku e Neptunus ku a logra e 2024 ei, abo ta tin hopi, hopi di haber ku esaki. Televidente, awe den Time Out ku gran honor, direktamente for di Rotterdam, Hulanda, nos amigo Wim Martinus. Wim, masha danki.